Hais nyob zoo cov phooj ywg, no yog Vam Kub Heev Dua. Hnub no kuv ib qho show video uas txhawm ib qho accessory hais tias yog koj yuav ib lub tsheb truck ces koj yuav tau nij dab tsi ntxiv na. Xws li qhov thib ib no ces nws yog tus ko taw ntawm no no yom. Vim yog hais tias tus ko taw ntawm no no ces cov Tundra no ces nws tsis muaj tus ko taw no ces thaum es yog koj muab daim nram qab no qhib li no no ces nws tsis zoo li cov auto truck es nws yuav muaj ib qho teem theem ntawm es qhov ntawm no nce mus rau saum no ces nws nyuaj na. Ces yog li ntawd ces nws very necessary rau yog koj own ib lub Tundra 2022 txog 2025 no ces koj need to yuav ib tug ko taw no los nruab rau lub tsheb na. Koj nruab koj los yeej tau thiab, tab sis nws take about li 1 hour thiab ntawd koj thiaj nruab tau thiab vim yog hais tias yuav laib hle ib tug bracket nyob hauv qab no na yom. Koj laib hle ib tug bracket tuav daim no ces koj thiaj li install tau daim no rau hauv na. Ces tus ko taw no yog koj yuav cov es Toyota product ces nws nyob li 330. Tab sis tus no kuv yuav aftermarket xwb ces nws nyob 80 dollar hauv Amazon xwb na. Nws work the same way xwb. Yog tias thaum koj tsis siv ces koj muab nws nkaum los rau pem, ces thaum koj siv ces koj rov qab muab nws rua los ntawm no xwb na yom. Ces nws, yog koj txawj ua koj ces koj yeej ua tau thiab na, tab sis yog koj ho tsis tau hle tsheb no ces kuv recommend koj coj pais ua tom dealership los haj yam zoo na. Tus no kuv yuav tuaj kuv twb ua tsis laib thiab vim yog kuv tsis muaj thuj ces kuv tseem coj mus rau kuv ib tug uncle ua, nws pab kuv ua xwb na. Wb coj pais dhos ces tsis paub tias yog vim li cas cov ntsia ntawd nws ros tsis zoo ces ib tsis laib muab tshau rau cov ntsia thiab na yom. Lub qhov thiab cov ntsia nws tsis sib nkag na, ces thaum koj muab tso pais ces nws luaj los yog nws tus ntsia thiab lub qhov nws tsis ua hauj lwm zoo ces tus ntsia tu na, ces wb laib muab ua rau tshiab thiab. Tej zaum koj yuav cov Toyota products 300 tawm tej zaum cov ntsia yuav haum thiab. Tab sis kuv yuav cov aftermarket 80 dollar xwb ces nws tsis haum, tab sis kuv tus uncle pab kuv muab ua ces nws ho work lawm thiab. Ces qhov thib ib koj yuav tau nij no ces tus no necessary. Qhov thib ob no ces nws yog lub bed liner no yom. Bed liner no ces tshiab tshiab lawm ces xav yuav ib qho dab tsi los pua rau kom nws ho txhob qias neeg thiab. Koj tseem tsis pua los yeej tau. Cov no yog bed spray los muab txuag ua bed spray tas lawm tab sis yus ho xav protect rau kom txhob scratch qhov niag hauv qab thiab no ces qhov brand no kuv saib lawv qhov review ces Lasfit, Lasfit liner no yog ib qho brand lawv review tias zoo thiab no ces kuv order lub no tuaj dhos rau. Xws li qhov Lasfit no nws dhos tau zoo thiab na, kuv tsis paub rau qhov lawv muab quav tas ces lawv mam muab quav muab xa tuaj ces nws me ntsis txoom li no lawm, sis yog ob peb hnub nws pw rau hauv ces tej zaum yuav ok thiab. Nws yeej muaj cov npoo thaiv tim ntug no nws yeej customize to fix lub dab 5.5 ntawd na. Ces nws work zoo thiab nws muab dhos rau nws kuj ntxim tias yog koj ua kom txhob scratch hauv qab xwb no ces nws zoo thiab na, lawv yeej ua custom fit rau lub dab thiab. Ces qhov thib ob ces yog qhov liner nws kuj tsis necessary thiab, tab sis qhov the other necessary ces nws yog tus ko taw es yus theem nce thiab na yom. Running board no thiab na, qhov running board no no ces yog koj pais dhos ces nws nyob about li 700 rau 800 tej ntawd depend na yom, tab sis lub no ces nws nrog tsheb tuaj lawm ces lawv choj rau hauv yog 700 tawm. Tab sis yog koj pais ua koj, koj txawj yuav koj mam ua koj ntau los yus mam li dhos yuav los yeej tau thiab. Tsis ntawd ces ua tom lab no lawv yeej ua rau yus tib si na, tom peb Walmart lawv yeej kam ua rau koj thiab, tsuas yog tias yus laib them phoj thiab labor xwb na. Ces qhov thib plaub no ces yog daim tonneau cover no yom. Tonneau cover no ces yog koj yuav cov hot tonneau cover ces nws nyob about li 1300 tawm yog koj dhos tom dealership. Daim no yog soft cover xwb, soft cover ces yog koj dhos tom dealership ces 699 na, yog soft cover. Kuv muab thaij no kom nej paub tias ua cas tsheb truck tuaj ho tsis muaj accessory. Tej co muaj, txawm muaj tuaj los lawv yeej choj rau koj them, txawm tsis muaj los yus mam li dhos yuav los yeej tau, ho yog yus ho tsis paub dhos los yus mam ho kom dealership dhos tab sis twb tsis nyuaj nyuaj yom. Rau qhov tias yus dhos yus ces tsis paub dhos ces tsam ho dhos tau tsis zoo thiab, ces tej yam ua ntawd ces ua rau yus lub tsheb ho scratch no yom. So it's better yog tias yus tias zoo li cas los mam kom dealership dhos no los cia lawv dhos xwb yus thiaj tsis muaj qhov tab kaum los yog ua rau yus tsis paub ua hauj lwm thiab na yom. Ces lub no One Touch, nws kaw nws ces kuj yuav ib lub nus tow hitch rau thiab. So lub no ces yog qhov tiag ces koj thau khoom yeej tau thiab, tab sis qhov thib ob ces nws tsis yog hais tias protect yus lub tsheb thiab yom. So muab nruab rau protect yus lub tsheb qhov bumper nram qab thiab yom, nws kuj zoo nkauj thiab, ho ua rau kom protect yus lub tsheb nram qab thiab. So kuv muab thaij tso tseg li no na, es nej ho nej question txog accessory tej ntawd los hu kuv paub, kuv mam pab order part rau nej tom Walzem Robinson Toyota, nej mam tuaj pick up los yeej tau na. Yog nej paub dhau nej na yom, ho nej xav mus order online los nej yuav mus tau rau li ToyotaPartsStore.com tej ntawd los nws yeej muaj Toyota brand nyob hauv online ib yam nkaus thiab, tab sis tej zaum nej kuj ho yuav tau them nqi xa xwb. Yog muaj question dab tsi txog tsheb tej ntawd los txhob siab deb os, reach out rau kuv na. Lub truck no no ces nws yog qhov Rally Package, Rally Package, ib lub Rally Package TRD off-road, nws kuj under cov limited tab sis nws kuj muaj qhov feature ib yam li limited thiab, ces nws kuj yog ib lub yuav tau coj los siv hauj lwm tau ntawd na. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua.